kangangani ba uThixo amkhumbule. Ukemfihlelo phaya. iBhayibhile xa ichaza umbhali uthi uKorneli ulandwa kakuhle ngezinto azenzileyo. Umbuzo wakho nxa uThixo uKorneli embona njengomuntu owenza izinto eziright waqokelela abantu, kodwa nento uKorneli endithi emoyeni wami wayibona wathi noba singenza kakuhle noba singaba nayo uYesu but kukho laa nto inentshisakalo esenza ukuthi simuve. uThixo kakuhle uyibonile kuKorneli into yokuba ewe Korneli ndiyakubona unako nokuba ungenza kakuhle naba bantu, but aba bantu ngeke ubathwale kungekho bathwalayo. Gatekeeper yena uThixo afuna ukuyenza. Kumnawe lo muntu ngumuntu introducer into ongenayo, but kudingeka thina sibe oh God Jesus sibe nomoya engcwele, but angeke sikwazi ukuba nomoya engcwele singaqalanga sanoYesu. Ngoba umoya engcwele kakuhle kahle nxa unomfundo uYesu uba umaddressa njani, umoya engcwele akahlala endaweni engekho nyulu. So obekiwe abe yigatekeeper uqala kwazise ngoYesu. Yima ndixelele imfihlelo because ngifuna ucacele ngale ndaba kaKorneli. Ndithi kuwe intshukumo inabantu ababini. uThixo kuqala nxa ezakwenza ummangaliso uqale ayokhetha abantu ahlanganisa. Amafuna incwadi zasenza kuchapter 1 uqala uqokelela abantu abazawukhela ivision yakhe. Nxa ijonga inani into yokuba kumele kuqale kudityaniswe la madoda azawuma athi siyamazi uYesu. Oh God Jesus, sihambile naye. Amadoda afana noPeter. Waqala uThixo wahlanganisa ndawonye. Wangena xa ingena kuchapter 2 wangena ngento yokuba nazana nina nizinhloko noYesu. Ukuthi nina ke ngonazele noYesu nizayi-introducer kwaba. Aba abangeke bakwazi ukungena kwintshukumo bengenayo uYesu.